Watukufu, wazee wahangu mdjini Hantsindzi. Watukufu, wadjomba hangu wa mdjini Hantsindzi. Watukufu, mazuki wangu wa mdjini Hantsindzi. Watukufu, mabani hangu wa mdjini Hantsindzi. Jeshi lazingiza omdji wa Hantsindzi ha ulitina amani na ulitsa shangazi ndjema wa mashababi. Wananyashe hangu na wana hangu, wanashe hangu na wanashe hangu wa mdjini Hantsindzi, namniswamihi, mni ekesha bahashinu, namnikubalia nimrongozeni hele dji la mwando, hele suala la mwando, samahani, suala la mwando la mwanadamu Islamu, wakati yaona mwananya, roharumwa e dunia inu, ramadu ntsu ya kiyama, hamwambia nuka, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh." E mwezi 11 yaho mwezi wa Oktoba, tsihantsi wa rais no mdji wa Hantsindzi, ha ushababi na wahadju na wadunga apvo na wahali. Yaani, tsihantsi wa rais no watukufu wa haina daraja ya maha yaho mdjini Hantsindzi. Baada ya muhantsi wa rais, ya adhima ya hangu ya handani, yo pvwesha marahaba ya haina mwanadamu wa Hantsindzi, ikao hadjinike hudhuni yokaya, ye kheri ya uyenshi hunu duniani, ndo urumia sharia. Ha namnadje? Ndo henda ravoti raisi wa mdji, yakaye dhwamana wa maha mili hama nde heli sharia sha Hantsindzi she hantsi, yarimwa mdji wa Hantsindzi. Haizo pvo navote wa kwezi, ika haki nidje nipveshelee marahaba wa mdji wa Hantsindzi, ra waume, ra washe, ra wandru waduhazi, ra watoto, ra wanazidjana, nde haina roho ikao nge yenshio, hwadjumwa shipvandre sha ntsi shile, shipvandre sha ntsi shinu leo, shisababishao le dzina lahe ukaye mwana mwa Hantsindzi, reka hazaliwa Hantsindzi, reka hazalwa pvondze ni mwana mwa Hantsindzi, hamba la hadja, reka mdrume, reka mdrumshe, niwapveshelee marahaba, ha upvweshea marahaba ya utosha, uka ngampvwesheo marahaba, he djitihadi yontsi pia ikao ndo wifanya, ro wahadja, ro watsuhudja, wo watukufu, oharumwa zindrongoo za kihantsindzi. Wontsi marentsi, na ngamdjuo kaya pvatsinao, ndjadjuwa swili hata pvanu, karidjadjuwa honga shabaha, shwenda hata rwaswili ze daraja zinu, zo kariki madhwamana, pvatsina watukufu wa mdji wa Hantsindzi. Marahaba mendji, ngamdjipvanizo zo ndrongoo mwanifanyilia, ngamzipvesheleo marahaba, ngamzitukuzo, ngamzikubali ho we roho, na mzitashime, na mdjozionesa he baina ya mwanadamu yarendwa ndro, au he baina ya dhwamana yanikwa dhwamana, eheli ya ladhimu yafanye. Marahaba mendji, ngamwesho marahaba, Mwenyezi Mungu namhentsi na muo, ngomnike no umri windji, rike pvadzima, rishilizana, no kausana, no rongozana ndo, insha Allah, biidhnillahi lkarim. Kwezi watukufu. Omdji wa Hantsindzi mdji ikao ye tarehi yo kedjukauha. Bali tarehi yo kedjukauha, yo kedjukauha he zitrendwa, yo kedjukauha he za akili, yo kedjukauha hena swifa ikao itsongeza omdji wa Hantsindzi ngwambwao Hantsindzi. Mana eka mdji wotsuambwa mdji, ba ngo pvahanu, yapvo ni mdru atsudjoka mdji. She mana ya mdji zitrendwa. Zitrendwa zo handisa harumwa swifa zindji. Zo handisa harumwa mzalishihano. Mzalishihano oharumwa nasaba. Uhandzisha zodunga harumwa msomo. Msomo, tsidoka msomo wa kizungu. Hata msomo wa kiarabu. E dunia ketsu ruma kizungu wontsi pia, sha eni mdru ngurumuwe e lugha ikao, yatsisiziwayo, ikao yo humbesa mbe ndru hali. Ngapvo harumwa Kingereza, ngapvo harumwa Kizungu, ngapvo harumwa Kiallemand, ngapvo harumwa Kiarabu, ngapvo harumwa Espagnol. Hata sisi ikao shahatru kashitsi harumwa dictionnaire yahe dunia, sha ngasina lugha yo shinda rakentsi pvadzima relewana, ritsikaye wanadamu waka sitsodjuha rilana. Apvo nge ngamtsaho radhi, watukufu, ka harumwa maha mili na pvata. Unu tsi ndo mwiso wahe dunia. Inu ngiyo na mwiso, ikao hapvandza shashi, maha mili, Mwenyezi Mungu nadjaaliye pvatsike udjotilifu. Yo mba ndrongo ntiti, ya upvenya no ubuwa, ngedjo kaza pvahanu, pvahundre mwana matsena, yadje yarenge, ikaya waha ntsi wakubali. Ngamtsaho kwezi watukufu, rikubaliane, ridja manga, rienshi harumwa marengwe, rienshi na dhwamana, rienshi harumwa swifa za kibinadamu, ngasina maha ya kitukuziwa, ngasina maha yenda tengwa na mndru adjoke mndru mwa ntsi, ngasina maha yorongoa mndru adjoke mndru mwa ntsi, ngasina maha yodjibaliye mndru adjoke mwana mwa ntsi, ngasina maha yofanya zitrendwa mndru adjoke mwana mwa ntsi, ndizo wananyasi wafanyao harumwa Ngazidja, retsohudja reke djumwa, wetsodjila djana zidji. Kazitsulingana nasi, zo kazidjisa mwana mwa ntsi. Tsiparo zamba harumwa discours, ikao tsifanya Bobigny harumwa twarabu, ya kwandza isaidiye o mpira ho wana waha ntsi, isaidiye e terrain idjo, e sport yaha ntsi idjo henda usoni, tsamba uka ha ntsi kahuna mndru wa dingoni. Haizo baada ha ntsi kahuna mndru wa dingoni, ngandzo ezitrendwa mwanadamu wadoza nganoka, ibada zile mwananyasi ola hambo suku ila, ezila kweli au zila ndrabo. Tsamba uka ha ntsi huka huna mndru wa dingoni. Karidja paro djuwa huna mndru wa dingoni ha ntsi. Uka rishi wa baya hatru, ridji wa baba hatru, ridji wa djomba hatru, wandru wontsi piya hena pvanu Ngazidja yona nao, mwa ntsi yehende itsudjulwa ka we mndru mwa ntsi. Ntsaho kwezi watukufu, mndru wa ntsi. Rike radhi, rentsi hovurana, rike pvadzima, rire shauri dzima, ridjuwe ka ha ntsi uladhimu, ukaye djeni dji ikao, yo hambwa midji harumwa Ngazidja. Sha ha ntsi kaudja uladhimu, ukaye dja pvahanu ndo damba, dabala, pvanu tsapvo, kazidjalingana. Watu wa président, ntsi demanda ya Mungu, utsodjo suku idjo kahisa, ngedjo hisa maudu, mwanama yarenge. Namke radhi mwananyasi ikao, kamtsukubali rike pvadzima, mdje rike pvadzima. Bali ntsi marithi, ntsi marithi na ritsi na mbaba hangu, ntsi marithi na ritsi na mdzadze hangu, na tayayo, ikati ritsi na mbaba hangu, sula tsudjo zingara, na mbaba hangu amandzo ndrenge, hali kadhalika kazi ndrongo ikao, zo za mdji. Hena mndru ngudjo djo djarenge funvu la mladhimu, harumwa mdji unu, yadjuwa ka ndo mdji hatru, apvo nge apvo nge ladhimu, hena mndru yatowe rai, ikao ngedjo tukuza wo mdji, sha kena hangamiza wo mdji, kena utriya balbala, kena upva mkomo wa ntsi sheo, ra mndru mndru hazi, ra motro, ra mndru mzade, ra mnedjana, sha hena mndru ngudjo djuwa, ye place yahe mwananya, upvanu ya ladhimu, yarenge. Kapvatsi mndru kaudjo paro pvohe place yahe, omdjini ha ntsi, bahali ngami président, oka mi tsi nde wa handani, mi tsi nde wa pvili, mi tsi nde wa raru. Abe singa pvatsu dje wanata, enu mwahe dune tso hisa, ngapvatsi odjo ka mwana wa ntsi harumwa daraja inu, nanikiwayo dhwamana inu, nanikiwayo mau. Mdji wa ntsi, kodja ladhimu zitrendwa tsotsi ndjema. Oka mdji, wakodjo ka mdji ba ngona nyumba. Sha mdji, uladhimu uke mdji, hezi afwani za kibinadamu, renshoni zo hunu duniani. Haizo kwezi, baada ya navotewa, tsikubaliwa no waha ntsi, tsikubaliwa no shababi, tsikubaliwa no wanadamu ikao ndo walo mdjini ha ntsi, nano watsu mdjini ha ntsi walo harumwa ezisiwa zindrwadjine zahe dunia. Au ze ntsi ndrwadjine zahe dunia. Haizo ngamkubali ukaya idhwamana inu ngamwirengo ha maha mili. Hwiranga ha maha mili, ngamdjini uke daraki ha handani, nilauze, hosoni mweze wadjihiza wandru walo ha ntsi. Warikubaliye, ritsahe amani yaho mdji. Baada ya umtsaho amani yaho mdji, yapvo nge ladhimu rikabili ezitrendwa za mdji. Ezitrendwa za mdji, yashindzi na mdru awe kimanga développement, réaménagement, oharumwa ezafanyishiha, hadi rendjeza sa tsena, au rizitrendwe. Hantsindzi zindji zirendeha makundwe. Tsizamba harumwa hutuba yapvira, ka mdji, inu kutantu, inu wakati tantu tsodja wotola ndazi. Wanu utimizi ndazi, wadi wazingara ndazi. Sheka ndu kwandisa, wandisa ndazi, kwadja itimiza ndandu wadja zingara ndazi, apvo sitsoka makundwe wa kwezi watukufu. Ngamdjuka idunia ya leo inu, ngenshiyo ha ndrongoo mbili, uhondra nne, basi. Ngenshiyo ha msomo. Ngenshiyo ha ndzia. Ngenshiyo ha mwenje. Ngenshiyo ha mnono. Haizo ze ndrongoo izo zo nne, ngamomba Mwenyezi Mungu, nzirengiye daraki, haina, haina, haina ndjo ushinda, nzire shawiri. Ama tsina udjinika furswa, ikao keda ulingana nami, nambe mdjo shinda nzifanye, ha posho lahangu, mimi ngamdjo towe ndazi. Sha le posho ngilo nanyi. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya hasontsi piya rikubaliane ukaya omdji ula, uladhimu uke na valeur, tsotsi nde ilo ya pvasa. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya omdji ula, wandru wado uvumiza, no urambuwa, no upepeya, ha sura ndjema, ha mwishiliano, ha mdungano ndro. Sho mdji ula tsutsoka harumwa mavumizo ya baya. Uka ngamdjo renga mna exemple mtiti. Uka ntsindzi pvaka baadhwi mbili, baina ya 2007, uhondra hata 2009. Sha e nombre yaho wanadamu kwadjaka sawa. Badi e nombre yaho wanadamu kwadjaka sawa, harumwa ze baadhwi zo mbili. Sheni pvapvo wabala wahenda, itsovumizo mdji. Uka leo inu kapvatsi mwana mwa ntsindzi, udjo pvwa mvubwe, yambe katsunda pasima akaziwa. Ba kapvatsi lopitali. Kapvatsi mwana mwa ntsindzi, udjo kwandza ende yatsahe shiyo, au ende yatwale masihu, eka kamdru pvapvanu yahenda. Ba kapvatsi bibliothèque, kapvatsi l'école. Kapvatsi mdru udjo lawa harumwa sheza nu wa undru uda harumwa milimo hudja, yatsilwe mdji wa ntsindzi. Au arambiyo sa pvo ntsini mwa mhadju, yamba mna tsaha msihiri pvanu swaliye, ngapvo msihiri wa djumwa, wa mfazi wa kibinadamu. Kapvatsi mwana mwa ntsindzi leo, yadjoka ufanywa mbokaya, mi ntsuha, ho ntirabe, baya ndzia ila ngiyo mbi. Sha kapvana shitsulawa, sha pvaka ndzia. Apveke yapvo kwezi watukufu, izo tsifanyishiha hata rihondro leo, ridjarenge madjankudi, na vushedi, rihondro mdji rumenye. Ha mabaya na mashaka yatsona mba faida, yatsuha avancer mdji. Na mkeradhi wo mdji, rudéveloppe heze ndrongoo izo zo nne. Na mdje pvadzima rile ndazi, ritsahe shawiri, mwanadamu atsidje hata pvo pare dju ya ndude, hamba le gari kale tsusa yo ba ndzia la ndude hamba ha ntsindzi, subhanallah. Atsidje hata pvo pare dju ya shezani, hamba uka, le gari kale tsusa yo ba ndzia yo ngedjo menya ze pine. Wanu. Yatsidje hata lelo hadja hamba uka, sha pvanu mdji unu, unu tsiparo dja unu 1974, yeshihidza nde heli inu. Nantsi na tsi nde namna iyo kwezi. Tsi nde namna iyo kwezi watukufu. Wananyasi ngwarwaliyawo emidji yahawo. Kwatsurwa baya, kwatsurwa mashaka, kwatsuandza ende wamenye. Kapvatsi mwanadamu montsi piya mumdjini yakubali ukaye mumdjini, au ye nadji mdjini, au hazalwa ho mdjini, au ye handzo mdji, yalekeze ukaya mi le funvu lahangu, ndo tsodwangana, no pulana, no pulana sheo, na hunguliana. Embapvi iyo, kapvadjaya wotsi mwana mumdjini. Mwana mumdjini, yo masikini mdji hazitrendwa, ha masikini mdji haswifa. Hano. Yo masikini mdji, heheli yenshiyo, hakukana nuwo na baya, haunika mastehi, haufanyila zitrendwa, hauwalisa djamwezi. Sha mwana mumdjini, kado hutadji ukana atsumana. Umana uko na ba taratibu, uko na ba mastehi. Okay, eka wandru waenshi wa djumo tsomana. Apvo wanadamu watsoka dje zinyama. Apvo nidjone mwananya yetso bwandza bwe hanyo ya mle, na yo tsi ndeheli ya mwanadamu, e baina ya mwanadamu na inyama, mastehi. Ndo stehilana, eni mradju we daraja ya mwananya, anike mwananya daraja ya. Wandru kwadju ka pvadzima, yeka wandru kwadju vurana, she mna mvurano wa kidahoni au wa kitrengweni. Hwamba ndja kubali, hwamba ndja kubali, na fendja, na tsifendja, sha rutso hundra, ili wazungu wadingo hamba, ba consensus. Sha kapvana mba kapvadzima tso vurana. Oka, si nda si wana na washe, ni wananyasi, avuranao. Pourquoi ndudjo hendo trengweni kwezi, ikeka ndudjo vurana, damine mwanama, raha Mwenyezi Mungu ya mhantsi zo murahe, ya tsola pvahanu duniani, ho trengweni. Lazima rifurane. She yo kena ukaya, taratibu ukaya, nge lazima risidjinyo mdji, nge lazima risidjinyo mdji, ba ngarivuranao, damine mwanama ulo trengweni. Yo tsi nde haki. Nge lazima rihundre shawiri, uwade wangu damine mwanama utrengweni, tsidjionde utisho watso utrengweni. Uwade wangu damine mwanama utrengweni, tsidjionde utisho walo hantsindzi. Ba wo mdji uredjei dingoni, mi uzamba na dinadi. Uka umdji wa ntsindzi. Eshendza kibala hakumani. Basi nge lazimu rangu 2020 inu, ndo randje 2021, Mwenyezi Mungu yatowe kibala yo mdjini ha ntsindzi. Mwenyezi Mungu natowe kibala yo mdjini ha ntsindzi. Mwenyezi Mungu natowe kibala yo mdjini ha ntsindzi. Ha ntsindzi Mwenyezi Mungu yarinike swafi ndzima. Yarinike djidzima. Rudjuwe ko mdji wahatru latsi mdji walingana na baya. Yadjuwe ko mdji wahatru latsi mdji walingana ukene heli uliyo. Yadjuwe ko mdji wahatru la mdji wendza maundru watukufu. Wana wasoma, wana wasoma kiarabu, wasoma kizungu, walona marengwe, wapvirao marengweni, wakao ndo ni mabani hao, wadjulihani hao, mahala mikao mabani hao, wakontsi yo wadjulihaniha. Yapvo nge lazimu hena mwana mantsi yarenge daraja iyo yakaze mafuzi dju, yadjuwe ko mdji unu, nuri undru na swifa, apvo kuna paro la wana swifa. Lazimu ruhudu. Apvo nge kwezi watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo rutowa harumwa adhabu ndziro inu, yaho wade unu. Mwenyezi Mungu adjaliye umdji wa ha ntsindzi utsipvahize kiasi harumwa wade unu. Mwenyezi Mungu adjaliye yarinike kibala harumwa wade unu utsirenge ndzima harumwasi. Enu wakati wade unu udjo ulawa, na mdje rikentsi, rihadisi, ba ngasina wakati windji ndo navotewa, tsiharwe hantsi biro, ukaya tsitsaha nshawiri, tsishawiri, tsishawiri, tsipare mabani hangu, tsipare mazuki wangu, tsipare wanashe wangu, na mdje rishawiri. Kapvatsi akili ya hadja harumwa wadjivura. Sha iyo kena djuwa ritsozi ya bari kwadjakiri. Oka kabuliha hanywani. Ikali wo wananyasi kwadjaona maswala hawadjelelo. Sha Mwenyezi Mungu ngudjo wasaidia maudu, wa change ze akili zahao, wakubali uka rasi rawo si wa ha ntsindzi. Wo wa ha ntsindzi, wo madhwamana ha ntsindzi, wo wazalwa ha ntsindzi, ezitrendwa zawo zo za ntsindzi, wo urenda dja wa ntsindzi, wo urenda dja wadingo urenda, yapvo kapvatsi namna yoka ngaridjo wapvanguwa, uka wotsi wandru ikao kwana djasho wa ntsindzi. Wona djasho ukari wono, karina utso hiba ze haki izo, rizitrevu hanu rizifinihe, bari lelo inu ngami président. Tsi nde namna iyo. Eni yarenda itarehi yahe ngiyo yapvo. Ketsi ya mavumizo ya hanywani, ngiyo ya mavumizo ya zitrendwa. Apvo nge kwezi wa ntsindzi, kwezi wanama wa ntsindzi. Ho utukufu wahanyu, ho udjamalifu wahanyu, ho utrengwa, he mila, he maha mwarikaza, he misomo, ho mdungano wa utoto, no mdungano wa uzuki, no mdungano wa mwana, no mdungano wa mwana mwanamshe, no mdungano wa mwanamshe watru. Rangu ndapvala hata na lelo, na mkubali uka riroha, djeri tsashe ha ntsindzi, na ngarombo Mwenyezi Mungu ridje ha ntsindzi, ha hairi, na unono, na utukufu, na handzo mdji unu. Kwezi watukufu, ngamono tsoni ha ujimlifu ye biro yahangu, ikao nde nizingizao, hali pvandza la mahamili ikao ndo navotewa. Ula nahantswa président, tsirenge vice-président, Monsieur Jamal Ishaka. Trésorier général, Monsieur Ali Mbafumu. Trésorier général adjoint, Ibrahima Udjira. Secrétaire général, samahani, Monsieur Abdou Mohamed Abdou Hamadi. Secrétaire général adjoint, Gharib Abdul Karim. Contrôleur financier, Sultan Mohamed Sabir. Contrôleur financier adjoint, Mohamed Asmani Hamidou, chargé des Affaires culturelles et porte-parole du gouvernement, Monsieur Mohamed Youssouf Saleh, directeur des Affaires islamiques, Oustaz Alhadj Aboubakr Athmani, conseiller chargé des Affaires économiques et sociales, Saïdi Madina et Ahmada Madi Bwana, chargé des relations entre Paris et Antindi, Monsieur Maulida Ahmada Madi, conseiller spécial et politique du président, Monsieur Mourchid Youssouf Saleh, responsable de la jeunesse et des sports, Monsieur Abdillahi Ahmada et Oulia Uddin Ahmada. E gouvernement ikaza yapvo, Mwenyezi Mungu ngudjo rihentsi na muo, hata wakati windji, imaha inu ipvire ha khairi na unono, rifanye zidjo udjisa ho mdjini Hantsindzi, Mwenyezi Mungu arinike mwafaka, arinike na mwishiliano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa marhaba minkum.